Veesi fakaʻosi, ʻe Sīsū, toʻo ʻa e loto ni ʻoʻoku, silaʻi ke ʻoua ʻe hū ha meʻa kehe, ke u mate mo moʻui pē moʻou, ʻo nofo ai pē siʻo taʻemele. Tatau mai hifo. Kaveinga ʻo e pōlotu ʻo e pō ni, tau fakalāngilangiʻi hotau ʻEiki ʻaki ʻetau ngaahi hiva fakafetaʻi. Lava e kātoanga e uike ʻo e kāinga ʻo Lavaka. Te u fakahoa ki ai ʻa e Saame 150, fai ʻaki ʻetau lotu fakafetaʻi. Haleluia, fai ʻa e fakamālō ʻe Lā hono ʻafioʻanga tapu. Fai hono fakamālō ʻi he ʻatā, ko hono hāʻanga ngū. Fai hono fakamālō koeʻuhi ko ʻene fai kaukaua. Fai hono fakamālō ʻo taau mo e lahi ʻo ʻene fotuna. Fai hono fakamālō ʻaki ʻa e leʻo ʻo e talupite. Fai hono fakamālō ʻaki ʻa e helefilo mo e haʻape. Fai hono fakamālō ʻaki ʻa e nafa fangongo mo e haka. Fai hono fakamālō ʻaki ʻa e mini mo e mimiha. Fai hono fakamālō ʻaki ʻa e simipale pakihi. Fai hono fakamālō ʻaki ʻa e simipale tatangi. ʻIlonga ha meʻa ʻoku mānava, ke ne fai ʻa e fakamālō ʻo ia. Haleluia. Ka hili pē ʻa e fakahohaʻa ko eni, ʻoku ou kole ki he Taʻahine Pilinisesi, fakamolemole, meʻa muʻa ʻo ke fakaava ʻa e ʻuluaki lea ʻo e pō ko eni, fai haʻo fakalotolahi. Pea pehē ʻa e meʻa ki ho kāinga ʻi he pō ko eni. Tapu mo e ʻafio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua ʻi hotau lotolotonga he fale tapu ni. Tapu mo ʻEne ʻAfio Tupou Ono, ka ko Lavaka, pea mo e Taʻahine Kuini Nanasipauʻu. Tapu mo Houʻeiki. Tapu mo Faifekau Siosiua Tauʻatāina mo haʻa takilotu. Fakatapu mo Taumoepenu mo haʻa matāpule. Fakatapu ki he kāinga kotoa ʻa Lavaka ʻoku tau lōnuku ʻi Sā Paula he efiafi ni. Fakatapu kia kimoutolu ʻoku tau kau fakataha he ngaluʻea, ʻatā mo e ope. Fakatapu ki he kōmiti kae ʻumaʻā ʻa e toʻutupu Tāvahi Kena. Pea ʻoku ou kole ke u hūfanga he ngaahi tala fakatapu kuo ʻosi hono ʻaofaki. Kae ʻatā mo au e faingamālie ko eni ke fai ha fakamālō ʻi hoku tuʻunga ko e pataloni ʻo e toʻutupu Tāvahi Kena. ʻOku ou tomuʻa tuku ha fakafetaʻi ki he ʻEiki, ka ko e Tokaimaʻananga mo e Aoniu ʻo e ʻunivēsi ko eni. ʻI heʻene taulamahao, pea ne fakafonu tāpuaki mo e kelesi ʻetau kātoanga ʻo tau aʻusia ai ʻa e fakaʻosinga ʻo e Uike Kāinga ʻo Lavaka 2018. Fakafetaʻi ʻoku ʻi vaka ʻa Sātai. Pea moʻoni ai ʻa e 2 Kalonikali vahe 15 veesi 7. Ka ko kimoutolu, mou mālohi pē, ʻo ʻoua te mou fakalouhiʻi mofisi, he ʻe ʻi ai ha totongi ki homou fītaʻa. ke ʻiate ia ʻa e lāngilangi kotoa ʻo e kātoanga ni. ʻOku ʻi ai e loto houngaʻia moʻoni, koeʻuhi ko e hāʻelea Heʻena ʻAfifio Tupou Ono pea ko Lavaka mo Kuini Nanasipauʻu ʻo e kātoanga ni. Pea toe hiliō ka ko homau fakahinohino ke tau tokanga ki he moʻui lelei fakaesino, kae lava ke fai ha tokanga ki he ako mo lau ʻa e tohi Palōveepi vahe 1 ki he 7. ʻOku tatau nai mo e hā ʻa e pata he lā kuo tuʻu homo kāinga ʻi hoʻomo hāʻelea mei he Kaho ʻEua, Vaikeli ʻo Sēkope mo e Vaikopuna. Ka ko e ola ʻa e sika ʻa Fuaʻalo mo Kaukauloa. Kaukauloka. Fakamālō atu ki he ngaahi poupou kotoa mei he houʻeiki, haʻa taki lotu, haʻa tauhi fonua mo haʻa matāpule, ʻōfisa kolo, kōsilio fakakolo, kau taki ngaahi kauhala, kae ʻumaʻā e ngaahi kupu fekauʻaki kotoa pē. Fakamālō atu ki he kau sponsor hono kotoa mei he potungāue, pisinisi mo e kāinga fakatāutaha. ʻI hoʻomou tuku taimi, ka mou manatua mai ʻa e Uike Kāinga ʻo Lavaka he ʻofa mo e tokoni kotokotoa. Mei he Potungāue Takimamata, Tonga Power Limited, Tanoa International Dateline Hotel, Friendly Island Bookshop, BSP Bank, ʻAtiloa Store, Coslow, Kapela, Waste Authority Limited, Molise Tonga, Mutulei Bar and Restaurant, TCC, FM 87.5 mo e ngaahi kautaha ongoongo ʻi he fakamafola ʻata mo e lea, Kōmiti Vaikopuna, San Francisco, ʻAmelika, Sela Piutau, Fusi Kaunanga mo Kenny Brower, mo e makapuna ʻo Pautea mo Palenapa mei Brisbane, ʻAositelēlia, Maikolo mo ʻOfa Tupou mei Senē, ʻAositelēlia, Kalapu Nainusi mei Senē, ʻAositelēlia, ʻAnau Lavaki mei Senē, ʻAositelēlia, makapuna ʻo Taufaʻāhau mei Kenipela, ʻAositelēlia, fānau mo e makapuna ʻo Tēvita Matoto mei ʻAositelēlia, fānau mo e makapuna ʻo Siaosi Leisure mei San Francisco, ʻAmelika, fānau mo e makapuna ʻo Pita Kengikē mei San Francisco, ʻAmelika, fānau mo e makapuna ʻo Faʻaui mo Kulukona Taumoepenu mei Hauaiʻi, ʻAmelika, Paula Moimoi Lātū, Pasemata Kali Taunisila mo e fāmili, fāmili ʻo Sisi mo Kefu Lākai, ʻOupei Tupou mo Talau Moeakiola, Kōmiti Tavaikena Lomaiviti mo Kahoua, Kauvila, Pita Taumoepenu, Doctor Mary Ruth mo Tuikolongahau Toumuʻa mo e fāmili, Vika Tapueluelu Kihetau, Nishi Trading, mo Saia Moehau. Fakamālō atu ki he mātuʻa, mo e kau tauhi fānau kotoa pē ʻa e toʻutupu Tavaikena, hoʻomou ngaahi poupou ki he kātoanga ni. Fakafetaʻi hono fakatupu ha ngaahi tenga lelei mo ʻaonga maʻa e kahaʻu hotau fonua. Fakamālō atu ki he kōmiti, kae ʻumaʻā e toʻutupu Tavaikena, he ngaahi fokotuʻutuʻu polokalama, fetuʻutaki mo hono ngāueʻi e ngaahi polokalama ʻo e Uike Kāinga ʻo Lavaka. ʻOku mahino ko e meʻa foʻou hono fakaivia kimoutolu ko e toʻutupu ke mou ngāueʻi hotau ngaahi kolo ki hotau tūkuingata. ʻO hangē ko hoʻomou kau mai ki he ngaahi polokalama ni, ʻo hono fakaʻilongaʻi mo hiki tohi hotau hisitōlia fakakolo, ka mou vakai hake pē ki he fuʻu ivi ʻo e ngāue fakataha. Ko e ngaahi meʻa lahi fau ne malava koeʻuhi pē ko homou loto tō ke tau ngāue fakataha. Ko e ngaahi meʻa eni ʻe niʻihi ʻoku hā ai ʻa e ngāue fakataha. ʻOku maʻa pea fakaholosioʻanga e kolo mo hono teuteu, ʻo mahino ai ko e ngāue ki ai ne palani pea hokohoko lelei. ʻOku maau e teuteu e toʻu tupu, honau lanu, teunga, faiva mo e meʻatokoni. ʻOku fetokoniʻaki honau kauhala ki he ngaahi fatongia ʻoku vahe atu, pea nau fiefia ai. Ko e ngāue lahi e fetuʻutaki mo e femahinoʻaki, ka ʻoku tau nofo he peesi tatau kotoa, fakatatau ki he taumuʻa. Pea ʻoku hā mai ko e kakai nofo melino mo feʻofoʻofani. Ko e ngaahi sīpinga lelei eni ʻoku hāsino mai he moʻui ʻa e tā vahe kena. Ko e ngaahi tenga lelei ne tō pea fakatupu he kāinga ʻo Lavaka. Pea ʻe ʻiloa ai e tā vahe kena ha tapa pē ʻo māmani te nau ʻi ai. He ʻoku ʻilonga e mata ʻenau kiʻi peni mo e ngāue honau nima. Tokua ne fai e fakataha ʻa e fanga kumā. ʻOku lau naʻe mamahi ʻa e fanga kumā ʻi hono faʻa tuli kinautolu ʻe Pusi, hūfanga fakatapu, ʻo nau tuʻutuʻuni ke fai ha fakataha, ke nau alea pe ko e hā e meʻa ʻe lava ai ke taʻofi. Naʻe lahi ʻa e fakakaukau naʻa nau lau ki ai, kae ʻikai siaʻa. Ka ʻiloange naʻe lea ha kumā mui ke nau tautau muʻa ha kiʻi fafangu ʻi he kia ʻo e pusi, ke ʻilonga ai ʻene haʻu, ka nau hola. Naʻe mālieʻia ʻa e fakataha ʻi he lea ko eni ʻo nau tuʻutuʻuni ke fakahoko. Pea toki lea mai ha kiʻi motuʻa kumā ʻo ne pehē, "Mālō siʻi fakakaukau ʻa e matāpule na. Pea ka fai, ʻe ʻaonga ʻaupito. Ka ʻoku ʻi ai haʻaku kiʻi fehuʻi. Pe ko hai te ne tautau ʻa e fafangu ʻi he pusi?" Kāinga ʻo Lavaka, ko e meʻa faingofua ke tau mohu fakakaukau. Ka ko hono fakahoko e ngaahi fakakaukau lelei ko eni ʻoku mou maʻu, ʻoku ʻataua pē ia. Ke tauhi hotau kolo ke maʻa mo fakaʻofoʻofa. Ke tau fakaivia ʻa e tā vahe kena mo poupou ki heʻenau ngāue. Ke tau hiki tohi e tala hotau kolo. Ke tau tokanga ʻo fakamālohisino ke tau moʻui lelei. Ke tau teke ʻa e tā vahe kena ke nau tokanga ki he ako. Toʻutupu tā vahe kena ʻo Lomaiviti, Kahoua mo Pea. Mātuʻa mo e kau tauhi fānau, heʻikai lava ke tau ngaʻunu lelei ki muʻa ʻi he feinga ke aʻusia ʻa e vīsone ʻa ʻEne ʻAfio maʻa e tā vahe kena, ka ne taʻeʻoua hoʻomou hūfia ʻetau kātoanga, ʻofa mo tokoni mai. Kapau te tau loto ke tau fononga ki he kahaʻu vave mai, ʻi ha founga ʻoku vave, ko e ola, ko ʻete fononga tokotaha. Pea kapau te tau loto ke tau fononga ki he kahaʻu vave mai, ke tau ō mamaʻo, ko e ola, kuo pau ke tau fononga fakataha kotoa. Fakatauange ne ʻaonga e ngaahi lēsoni ne tau ʻinasi ai mei he polokalama ʻo e Uike Kāinga ʻo Lavaka kiate kimoutolu hono kotoa. ʻOfa ke mou maʻu ha taʻu foʻou mohu tāpuekina mo fonu he melino mo e kelesi faifio ʻa e ʻOtua. ʻOfa atu. Taʻahine Pilinisesi, Pilinisesi Angelique Lātūfi Baker Tukuʻaho. Ngaahi hiva, hiva fika ʻuluaki, matapā ʻanau. mo e faʻa fānau. Mole nai e koloa, toki mahuʻinga. Talavou, haʻu ā. ʻOua ʻe tala. Kuo u aʻusia. Ka u pehē pē au. ʻIo, ka u pehē pē au. ʻAlonga ia. Matapā Lakau, himo fika ʻuluaki. Fika ua, kaungā fika ua. Foʻi Moʻoni ʻa e Vai Kupuna. ia hono ua, foʻi moʻoni ʻa Funga Vaikopuna. Teuteu mai ki he fika tolu, Lanu Kulokula, Matapā Punakilangi. Matapā Punakilangi. Matavā ko Punakilangi ia. Mālie ʻenau hiva, fakaʻofoʻofa ʻenau teuteu he pō ni, lanu kulakula mo hinehina ia. Tau haʻu ki he fika 4. Tau ki Maʻananga. Hengenga eni. Lava e kauhala fika 4. Talavou ki Sione Taumoepeau, Naʻa Konga, ʻEteni Laumape, Komita Luther Foka, Silipio Tuʻitavake mo Siosiua Kamanu. Tau hoko eni ki he fika 5 ki Kahoua. ʻA ia ko e hoko atu eni ia ko e fāmili Hūfanga. Fānau, hūfanga ia. Toko fā ua tangata ua fefine. Lomaiviti. Kaukau ai kau hiva. Mālie. ʻAtele Vekite. Kole ke u fakatapui e ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi he ʻAfifio, Tāufaʻāhau Tupou Ono, kae pehē ki he Kuini, Nanasipauʻu. Maʻa ʻa e Pilinisi Kalauni, Kahaʻu ʻo Tonga. Fakatapu atu foki Taʻahine Princess Anselika Tuʻufuipeka Mataʻaho. Fakatapu atu ki he faifekau, kae ʻumaʻā e kau haʻa taki lotu, fakatapu atu Taumoepeau, Fale Matāpule, ʻumaʻā foki ʻa Kasemata, ʻumaʻā houʻeiki. Tuku muʻa ke ʻatā mo e motuʻa ni, ke fai ha tō ha fakakoloa, ʻū kuo tō ʻi he efiafi ko eni. Tuku muʻa ke u lea fakataha atu mo e toʻutupu, Tavahikena, pea mo e kāinga ʻo Lavaka. Ne mau tutupu hake pē, pea mau pehē ʻi homau ngaahi fāmili, ko ʻemau tangataʻeiki, ko ʻemau fineʻeiki, fika ʻuluaki ʻi homau ngaahi fāmili. Mau lele ki he ako, naʻa mau pehē, ko e puleako mo e kau faiako, fika ʻuluaki ʻi he ʻapiako. ʻOsi ʻa e weekend mo ʻemau vakai, mo ʻemau pehē, Feituʻuna, kau sponsor mo kimoutolu naʻa mou tokoni mai ki hono fakalele ʻo e uike, moutolu fika ʻuluaki ʻi he uike. Ka ko e efiafi ni mo ʻemau tangutu ʻo vakai, kuo mau toki fakatokangaʻi, tā ko kimautolu ʻoku mau fika ʻuluaki ʻi he fāmili. Neongo ʻa e tō kakava ʻa e tamai mo e faʻē he fāmili, kimautolu e toʻutupu ʻo Tavahikena, mau fika ʻuluaki ʻi homau ngaahi fāmili. He mau lele ki he ako, pea mau fakatokangaʻi ai, tā ko kimautolu ʻoku mau fika ʻuluaki ʻi he ʻapiako. ʻOsi ʻa e uike ni ko ʻemau fakamāʻopoʻopo, kuo mau toki fakatokangaʻi hifo, toʻutupu Tavahikena, kāinga ʻo Lavaka, ko kitautolu ʻoku tau fika ʻuluaki mei he ʻaho Tapu ʻo e uike kuo ʻosi ki he ʻaho ni. Uike kakato eni ʻe taha, fakamahino mo fakahā ʻetau fika ʻuluaki ʻi he uike. Pea loto tō ai ʻa e pilinisesi, pehē ki heʻene ʻAfifio ʻena hāʻelea ʻa e ʻuluaki ʻaho, ke fakamahino mai kiate koe mo au ʻeta fika ʻuluaki ʻi he uike ko eni. Ko e ʻuluaki tohi ʻa Paula ki he kakai Kolinitō, ko hono 3 ʻo e vahe, veesi 6, ʻoku pehē hono fakalea: Naʻe ʻaʻaku ʻa e tō, naʻe ʻa ʻApolosi ʻa e fuʻifuʻi, pe ko e fakaviviku, ko e ʻOtua ai pē ʻa e fakatupu. Ko e ʻaho ni, ʻoku ou tui pē kuo ta vakai ʻo ʻilo ʻa e kakai naʻa nau tō ʻa e tenga moʻui ki heʻeta moʻui. Pea tumuʻaki ʻa e uike ni ʻi hono hunuki ai pē ʻa e tenga moʻui ko ia ki heʻeta moʻui, ki heʻeta fai fononga kuo fai. Tō folofola ʻaki he Tama Tuʻi he ʻaho Sāpate kuo ʻosi, ko eni, toe meʻa ʻaki pē he Taʻahine Pilinisesi. Tuku muʻa kiate kimautolu ke mau hanga ʻo fai hono fuʻifuʻi ʻo e ngaahi tengaʻi ʻakau moʻui kuo ke lulu ʻi he toʻutupu ʻo e Tavahikena, kāinga ʻo Lavaka ki Pea, Lomaiviti, pehē ki Kahoua. Naʻe ʻi ai ha tangata tā tongitongi, ko hono hingoa ko Michael Angelo. Naʻe fakahingoa ai, "He's look bright. Always look bright." Pea naʻa ne maʻu ha maka, ngaahi maka māpele liʻaki mo motuʻa. Pea ne hanga leva ʻo tā tongitongi ʻa e maka ko eni ke fakaseipi mai pe fakafuo mai ai ha ʻīmisi mo ha fōtunga ʻoku manakoa mo fakaʻofoʻofa. Naʻe ʻi ai ha tangata ʻe taha naʻa ne tā ʻa e maka māpele, pea lele mai ʻa e leka ʻo tuʻu ʻo sio, mo ne pehē, Maumau moʻoni ko e maka ko eni hono tongi ʻe he tangata. Pea ʻalu ʻa e leka, pea toe foki mai ʻo sio kuo sanipepaʻi atu ʻe he tangata tā maka māpele ko eni ʻa e fuʻu ʻāngelo ʻi he maka. Pea ko e fehuʻi eni ʻa e leka ki he tangata tā tongitongi. Sē, tala mai ange pe naʻa ke ʻilo fēfē ʻoku ʻi loto ha ʻāngelo ʻi he fuʻu maka ko ena. Toʻutupu Tavahikena. Kāinga ʻo Lavaka. Kapau naʻa mou toʻotoʻo meʻa lalahi mei he ngaahi lea, mo e ngaahi polokalama kotoa naʻe fakahoko, ko hono hanga ia ʻe he Taʻahine Pilinisesi, ʻe he kōmiti, ʻe he kakai naʻa nau ō mai ʻo lea mo tokoni kiate kitautolu, ʻo toe fakafuo kitautolu mo ʻetau moʻui. Ke tau lava ʻo ʻilo mo fakatokangaʻi hotau mahuʻinga. Pea neongo ʻa hotau ngaahi mahuʻinga, ʻe tālolo mai ʻa e faingataʻa. Ka ko e taimi ʻe lolo mai ai ʻa e faingataʻa, ʻoku kei māʻolunga mo fika ʻuluaki pē ʻa ʻeta vīsone, ʻeta misiona, mo ʻeta fakaʻamu naʻe fakakakato ʻi he uike ko eni. Ko e ngāue ia ʻa e kau tangata naʻe fai kiate kitautolu he uike ko eni. Ko hono tongitongi pē ke mokulu atu e liʻaki lotu kau maʻu lotu. Ko hono tongitongi pē ke mokulu atu ʻeku fofonga taʻemahino kau sio mahino. ʻEku fofonga ʻikai ʻilo kau sio ʻo ʻilo. ʻEku fofonga ʻikai faleʻi kau fofonga faleʻi. ʻEku fofonga ʻikai manavahē ʻOtua ke u fofonga manavahē ʻOtua. ʻA e fofonga ʻikai angaʻi fānau ke u fofonga angaʻi fānau. Ko e fakaʻamu ia ʻo e efiafi ko eni, ke tau toe sio ki he ngaahi tutuʻu māsila naʻe tongi ʻaki kitautolu. Pea aʻu ki he efiafi ni, kuo tau ongoʻi leva kuo tau hangē ha ʻāngelo, ke tau hiva haleluia, hele filo e talaki ʻa e langilangi ʻo e ʻEiki, kuo fai maʻa ʻetau moʻui. Ko hono ua ʻo e fakakaukau, naʻe ʻi ai ha ongo mātuʻa ʻi Fisi, ko ʻena ngāue naʻe fai, ko e fetukutuku pē ʻa e kakai mei he kauvai Suva ki he kauvai Nausori. Ko ʻena maʻuʻanga paʻanga pē ia. Pea ko e hingoa e fohe ʻo e vaka, ko e Tui Mālohi ʻa e fohe ʻe taha. Pea fohe ʻe taha, ko hono hingoa ko e Ngāue Mālohi. Pea pehē ne haʻu ha tangata naʻe ʻikai ke Kalisitiane ʻo heka he vaka. Pea ko e ʻaʻalo ko ē ʻa e motuʻa, ʻalu fakataha pē ʻa e Ngāue Mālohi mo e Tui Mālohi. Pea sio ʻa e motuʻa ʻoku ne mahinoʻi ʻa e Ngāue Mālohi. Manatuʻi ko e motuʻa taʻe-Kalisitiane. Pea sio ki he Tui Mālohi, ʻikai mahinoʻi ki ai, ka ne talaange leva ki he motuʻa, tuku e Tui Mālohi, ngāngāueʻaki pē Ngāue Mālohi. Pea vilo takai e vaka. Pea sio ʻa e motuʻa heʻikai aʻu ʻa e fononga, pea ne talaange leva, toe ngāueʻaki pē Tui Mālohi, kae aʻu ʻa e fononga. Pea ʻaʻalo pē ʻa e vaka ʻo aʻu. Hifo ʻa e motuʻa, pea ko e foki mai ko ē ʻa e motuʻa haʻana e vaka, kuo ngalo he motuʻa ke ʻeke hono hingoa. Toe ui mai, "Ei! Talava, ko hai ho hingoa?" Pehē atu leva e motuʻa he lea faka-Fisi, "Veitomoni. Veitomani. Veitomani." Ui atu he motuʻa hono hingoa. Ko e ʻuhinga e foʻi lea faka-Fisi ko ia, toʻutupu Tavahikena, ke mou feʻofaʻaki. Pea ʻi he feʻofaʻaki, te ke ngāueʻaki ʻa e ngāue mālohi ki hoʻo vīsone mo e lelei kuo ke maʻu he uike ni, pea mo e tui mālohi ʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakakoloa koe. ʻE hanga he ʻOtua ʻo fakatupu ke lahi ia ʻia koe. ʻE hanga he ʻOtua ʻo fakafuo ia ʻia koe. Fakaʻosi leva. ʻoku ʻi ai ʻa e ngaahi toʻutupu te nau fili hala kinautolu, pea tuku e tui mālohi, tuku e ʻalu ia ki he lotu, kae ngāngāue mālohi mo liʻaki lotu. Ko e pole ʻo e uike ni, ngāue mālohi, pea lotu mālohi. Tokanga ki he lotu. Neongo pe ko e hā e tuʻunga e moʻui, feinga pē ke ke maʻu lotu he Sāpate. Feinga pē ke fakamahino naʻe tau lelei pē ʻa e mataʻitutuʻu ʻa Mapapuloka ʻia koe. Pea kapau naʻe ʻikai tau lelei e mataʻitutuʻu ʻa Mapapuloka ʻia koe, te ke femaleleʻaki holo. Naʻe ʻi ai ha tangata, kakai naʻa nau fua kolosi. Fua kolosi mei he hala, mei he toafa. Pea ko e fai ko ē ʻenau fua kolosi, pea ʻi ai lōloa e ngaahi fuʻu kolosi hono fua. Pea naʻe ʻi ai e motuʻa naʻe fuʻu lōloa ʻene kolosi pea mamafa. Pea kole hake ki he ʻEiki, fuʻu mamafa ʻeku kolosi, pea fuʻu lōloa. Te u lava ʻo tuʻusi ʻeku kolosi? Pea ange leva e ʻEiki ki ai, meʻa pē ia ʻaʻau, pe te ke tuʻusi hoʻo kolosi. Hanga ʻe he motuʻa ʻo tuʻusi e kiʻi kupu ʻe taha. Fai atu e fua, fua kātaki pē kakai ko ē mo ʻenau ngaahi fuʻu kolosi. Toe kole hake e kiʻi motuʻa ko eni ke toe tuʻusi ʻene kolosi. Pea ne tuʻusi. Ka ko e aʻu atu ki he ngataʻanga e fononga, ʻoku ʻi ai e fuʻu kauvai ia ʻe taha. Pea ko e meʻa leva ʻoku fai, ko e lī atu e kolosi, ke aʻu ki he kauvai ko ē, kae kaka he kolosi ki ai. Motuʻa ko ē naʻe tutuʻu ʻene kolosi, lī atu e kolosi ʻoku ʻikai ke aʻu, lahi hono tuʻutuʻusi. Ka toe hanga hake e motuʻa ki he ʻEiki, ʻEiki, ko e hā ʻeku meʻa ʻe fai, he kuo motu mo nounou ʻeku kolosi. Talaange leva he ʻEiki, puna. Pehē leva e motuʻa, ka u ka puna he ʻikai ke u aʻu. Kuo u motuʻa mo u vaivai. Talaange leva he ʻEiki, puna pē. Pea ne puna, naʻe ʻikai ke aʻu ia ki he kauvai ʻe taha, toe tō ia ki lalo, ki he takele ʻo e vaitafe, ʻo toe kaka foʻou hake. Ko e lēsoni kia tautolu, ko e hā ha fatongia ʻe ʻoatu kia koe toʻutupu Tavahi Kena. Ko e hā ha meʻa ʻe ʻoatu kia koe, ko e hā ha fekau, ko e hā ha puʻi ʻe hili atu kiate koe, ʻoua te ke tuʻusi, ʻoua te ke liʻaki. Ko hoʻo liʻaki pē, ʻoku ke tuʻusi ʻe koe mita ʻe 2 mei hoʻo kolosi. Pea ka ke fakafisi mei he ngaahi meʻa kotoa he lotu, mo e fonua, mo e ako, mo e hā pē, ʻe nounou ai pē ho kolosi. Ka ʻe aʻu ki he ʻosi ʻa e moʻui, ko ho kolosi te ke kaka ai ki he puleʻanga ko hēvani. ʻIo, tau fua kolosi pē ʻo ʻikai fiu ʻa fai. Kalauni ʻoku hā mei hē, tau lova pē ki ai. Ke leva e malanga, tau tatau atu. ʻUluaki lea ia hili ko e kamata ʻo e pōhiva, Pātele Vekite. Takai ua. Hiva ʻuluaki takai ua. Kavala ʻuluaki. Matapā Kona Kau fai hiva, Toni Kioti 22. Toe fakahaka pē foki eni ʻe Fakahaka pē ʻe Hatautaufa me titi ai. Foʻi moʻoni ia. ʻIkai ha ʻOtua hangē ʻa e ʻAfiona, ʻoku hā ia ʻi he meʻa kotoa kuo ongo mai kimautolu. Kauhala fika tolu. Matapā Punakilangi, Tuʻu ʻe tō taha pē ko e solo. Mei Tavuki-Maʻananga. Tuʻu hake mo e fai hiva, ʻi loto ia he kau hiva. Ko e kei muʻa ke tā hiva mei ai. Ko Pio Tuʻitavake. Mālie fai hiva, ko e fai hiva foki mei muʻa. Ko eni ʻoku vaeua kau hiva. ʻO tā hiva pē ki mui, ka ʻoku ke ʻilo pē fē konga ki muʻa kau hiva. Sipio Tuʻitavake. Mālie. Tavuki-Maʻananga. Fāmili hūfanga eni. Kāinga Lomaiviti, 79 fakafisi. Tapu mo e ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi. Tapu ki he Taʻahine Pilinisesi Lātūfuipeka Tukuʻaho. Fakatapu ki he Sea ʻo e kātoanga efiafi ni. Pea ʻoku ou kole ke u hūfanga he fakatapu kakato ʻo e lotu mo e fonua, kae ʻatā ki he motuʻa tuʻa ni ke fakamonū hoku koloa. Hangē pē ko e talanoa ʻa e punake, ʻeiki e fekau, kae tuʻa e talafekau. Kuo tau aʻu mai eni ki he toumui ʻo e uike ʻOpea. Ko e pō ni ia. Pea ko e moʻoni moʻoni naʻa tau fononga mai ʻi he ngaahi ouau lalahi ʻi he fakaʻosiʻosi e 2017, pea tau aʻu mai ki he 2018. Ko e kamata ko e Kilisimasi, pea tau fononga mai ʻi he kātoangaʻi ʻo e taʻu 175 fakamanatu ʻo e hake ʻa e lotu Katolika ʻi Peani. Pea fakataha mo e ngaahi ouau ʻo e kau tangata ʻiloa ʻi Peani, tākai mo faʻē. Fakaʻapaʻapa lahi ki he ngaahi fāmili ko ia. Pea tau aʻu mai ki he uike lotu, pea ko e fakaʻosi eni ko e uike ʻOpea. Naʻe ʻi ai pē vīsone ʻa Lavaka, ka ko e Tuʻi ʻo Tonga, ki hono kāinga, ko e ʻuluaki ke tau lotu. Pea ko hono ua, ke tau ako. Pea ko hono tolu, ke tau nofo melino. Ko e ngaahi vīsone ko eni, ko ia eni, tapu mo e Taʻahine Pilinisesi, ʻoku muimuia ʻe he Taʻahine ʻi he ngaahi ʻaho ni. Pea ʻoku tau fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi. Ko e lotu eni, tau fakatahataha he efiafi ni. Pea lolo e ngaahi fungavaka kehekehe ʻo e lotu, ka tau lava mai ki Sā Paula ʻi he efiafi ni. Naʻa tau pehē pē ʻi he ʻaho 29 ʻo Tīsema ʻi he falelotu Katolika. Pea ko e moʻoni moʻoni naʻa tau lava ki ai, pea tau moumeʻa, pea tau vakai ki he kiʻi ʻaiʻanga kai ʻo e manu. Naʻe fakamamafaʻi ʻe he Kātenali. Ko e māʻolunga taha ʻi māmani, ko Sīsū Kalaisi, naʻe ʻaloʻi ʻi he ʻaiʻanga kai ʻo e manu. Ko e ʻaho ni, ko e tau toumui eni ʻa e uike fakamanatu ʻOpea. Laveʻi he motuʻa ni ko e tuʻo ua eni. Pea ko e tuʻo ua ko eni, ʻoku kei meʻa mai pē Taʻahine Pilinisesi Pea ʻo hiko ʻeta veve. Fēfē tuʻo tolu? Manatu ki he ʻaiʻanga kai e manu. Manatu ki he fakaʻosiʻosi ʻa e uike ʻOpea mo e kamata naʻa tau fononga mai ai. Ngaahi fatongia kehekehe mo e ngaahi polokalama kehekehe. Ko e ngaahi ʻaho ni, lahi ʻaupito e ngaahi feliuliuaki. Tautautefito ki he tekinolosia. Ko e meʻa ko ē ʻoku mahuʻinga pē kia kitautolu ke tau fai, hūfanga he tapu, he fakatapu. Fai pē ʻe kitautolu ʻa e meʻa lelei taha ʻoku te ala lava. Lahi ʻaupito e ngaahi fatongia kuo tau fai, pea ʻoku tonu ki he kakai ko ē, ʻoku hala ki he kakai ko ē. Mahuʻinga ke te fai pē ʻa e meʻa ʻoku te ongoʻi ʻoku finangalo ki ai ʻa e ʻOtua. Ko e lotu ʻi Peani, fakamanatuʻi taʻu 175. Ko e ngaahi fāmili kotoa pē ʻoku tau ʻilo, ʻoku nau anuanu ʻi he ngaahi lelei naʻe ngāueʻi mai mei muʻa. Kāinga ʻo Lavaka, ʻoku mahuʻinga ke tau muiaki ʻa e ngaahi fatongia ko ia ke hokohoko atu ʻa e monūʻia ʻa e kāinga ʻo Lavaka, ʻo fakafeʻunga mo fakatatau ki he taʻu 175 ʻo e lotu. Taʻahine Pilinisesi, ʻoku vete ngataʻa hotau hua he tau aʻu mai ki he pō ni. Laveʻi he motuʻa, Ko Tonga ni naʻe fele ngaahi fatongia pehē ni. Hangē ko e lava maʻa lauaki ki hono kāinga, ki he tala meʻa foʻou. Ko e pō ni, ʻoku ne ʻi heni, pea naʻa ne ʻi heni, ke ma fakamahinoʻi, ko e pē ia. Mau talamonū atu Taʻahine Pilinisesi, ka ʻi ai haʻatau māvae. ʻOfa ange ʻa e ʻOtua ē, ke ne fakamalumalu atu. Pea kuo ke ʻave kāinga ʻo Lavaka ki he langilangi. Te mau fokoutua pē heni, ʻo fua fatongia mo e talifekau ki he feituʻu na. Mau ʻofa atu feituʻu na, ka kuo fehālaaki haʻamau fua fatongia, ko kimautolu ko e kainanga e fonua pē. ʻOfa atu ki he kau folau kotoa pē kuo lava mai mei muli, ka muka foki. ʻOfa ange ʻa e ʻOtua ē, ke ne tataki hoʻomou fononga. Pea ko e fokotuʻutuʻu ki ha toe ʻaho pehē ni ʻi he kahaʻu, ke tau nofo mo e fakafetaʻi mo e teuteu lahi ki ai. Tuʻa ʻofa atu. Naʻa Hokonga, Fina Hūfanga. Fakatau e polokalama, ko e faingamālie kia Pita Taumoepeni Junior. Talavou ko eni ne tupu hake pē ʻi Peani, aʻu ki heʻene taʻu 17 pea folau ki ʻAmelika, vaʻinga he timi ʻakapulu faka-ʻAmelika 49ers. Pita Taumoepeni Junior. Fakatapu ki he ʻOtua ʻoku ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu atu ki he Taʻahine Pilinisesi. Tapu mo Pasimata mo e houʻeiki. Tapu mo Naʻa Hokonga mo e houʻeiki tauhi fonua. Tapu mo Taumoepenu mo haʻa matāpule. Tapu atu ki he faifekau, pātele, mo e haʻa tauhi lotu. Fakatapu atu ki heʻetau fānau mei ʻAlonga. Fakatapu atu ki he kauhala kotoa pē. ʻAi tuku muʻa au ke u fai ha kiʻi lea he efiafi fakakoloa ko eni. Kimuʻa pea fai ʻeku lea, ʻoku ou fie fakahoko atu hoku hingoa. Ko hoku hingoa ko Pitasoni Taumoepenu. Pea ʻoku ou polepoleʻaki ʻeku Tonga. ʻOku ou fie talanoa kiate kimoutolu mo ha kiʻi talanoa ki heʻeku tupuʻanga. ʻI heʻeku taʻu 6, I always dream big. ʻE fai e ngaahi meʻa lahi heʻeku moʻui. Naʻá ku faʻa lotu maʻu pē kimuʻa pea u ʻalu ki he mohe poʻuli. Faʻa kole pē ki heʻetau ʻOtua ʻi hēvani ke ʻomai muʻa ha faingamālie kiate au. Naʻe tali lotu mai e Tamai Hēvani ʻo ne ʻomai ha faingamālie kiate au, fakahū mai ʻi heʻeku ongo kiʻi mātuʻa naʻa nau nofo naua ʻi Tonga ni, ko Siuola mo ʻOfa. Naʻe lava ke na uiui ke na hoko ko e sētuata, kamata pē mei heʻetau kiʻi failotu motuʻa. ʻOku ou manatuʻi maʻu pē ʻi he ʻaho kotoa, faʻa taki maʻu mai pē au ʻe ʻOfa ki heni, ke fufulu mo huo ʻa e ʻapi siasi. ʻOku ou sio takai holo pē ʻi heni, ʻoku ou manatuʻi maʻu pē ʻa e matapā kotoa ʻi heni. Taimi lahi, naʻe kiʻi faingataʻa, ʻoku ou kiʻi helaʻia he taimi lahi. Pea ʻoku ou kiʻi tangutu ki lalo pea hangē ʻoku ou ongoʻi ʻoku ou kiʻi hanu pē. Ongoʻi au ʻoku ou kiʻi faingataʻaʻia. Ka naʻe haʻu maʻu mai pē ʻa ʻOfa kiate au. ʻO toʻo mai hoku nima, talamai kiate au, ʻoua te ke hanu, Pita. Ko e tāpuaki naʻe ʻomai ʻe he ʻOtua ʻe fakahoa ki hotau kiʻi fāmili. Naʻe ʻikai ke u hanga ʻo mahinoʻi he taimi ko ia pe ko e hā e meʻa ʻoku talanoa mai ki ai. He naʻa nau kei lekeleka ʻaupito. Ka naʻa ku hokohoko atu pē ke fai e ngāue, he ʻoku talamai maʻu pē ʻofa kiate au, ko e ngāue ʻa e ʻOtua. ʻI he hoko ʻeku taʻu 17, naʻe lava ke u foki ki ʻAmelika. ʻI he fuofua aʻu ki ʻAmelika naʻa ku ilifia ʻaupito he ko e fonua lahi. Ka naʻa ku ongoʻi pē naʻe ʻi ai e meʻa ʻi loto ʻiate au, naʻa ne fakalotolahiʻi pē au ke ʻoua ke u ilifia. ʻI he taʻu 17 naʻa ku hū ai ki he high school ʻoku ui ko Timpview High School, ʻoku tuʻu ʻi Provo, Utah. Naʻe lava ke maʻu faingamālie ke maʻu scholarship ki he ʻunivēsiti, pea u piki ai ʻunivēsiti ko University Utah. Naʻa ku hū ki Utah he taʻu ʻe fā, pea lava ke maʻu hoku mataʻitohi. Naʻe lava foki ke u vaʻinga ha sipoti ʻoku ui ko e football. ʻOku ou ʻiloʻi fakapapau ʻi he taimi naʻa ku kamata ke vaʻinga he sipoti, naʻe ʻikai ke fuʻu sai. He naʻa ku haʻu mei Tonga, naʻe ʻi ai pē ngaahi tokolahi naʻa nau kata mai kiate au, ka naʻa ku manatuʻi maʻu pē meʻa naʻe talamai ʻe ʻOfa, ʻosi tāpuakiʻi pē au ʻe he ʻOtua ke u ʻalu ʻo ngāue mālohi ʻo sio mai ki he fāmili mo e kolo. ʻI he football ʻi ʻAmelika, ʻoku ʻalu fakataha mo e ako. Kapau ʻe ʻikai ke lava hoʻo ako, he ʻikai ke nau fakaʻatā koe ke vaʻinga football. Naʻe kiʻi foʻou kiate au, he ʻoku ou manatuʻi e tupu ʻi Tonga ni. Te vaʻinga rugby pē, te sai te vaʻinga ʻo te ʻalu pē ʻo vaʻinga professional. Ka ʻi ʻAmelika lahi, naʻe talamai, ʻoku pau ke maʻu ʻete mataʻitohi kimuʻa pea te toe ʻalu ʻo vaʻinga professional. ʻOku ou fie talanoa kiate kimoutolu ʻo fekauʻaki mo e football. Ko e population ʻa ʻAmelika, pe ko e kakai ʻoku nofo ʻi ʻAmelika, ko e kakai ʻe toko 323.1 miliona. ʻUnivēsiti ʻe toko 2618. Ko e timi kotoa pē, ʻunivēsiti kotoa, ʻoku ʻi ai e kau vaʻinga ʻe toko 100. Pea ko e te hū ko ē ʻo ako he ʻunivēsiti, ko e foʻi peseti pē ʻe 1 ʻe lava hū mei he ʻunivēsiti ki he NFL, pe ʻoku ui ko e National Football League. ʻI he National Football League ko e timi pē ʻe toko 32. Pea ko e kau vaʻinga pē ʻe toko 53 he timi ʻe taha. ʻA ia ko e toko 1696 pē ʻoku lava vaʻinga football out of 323.1 miliona. Naʻe toki ʻatā leva hoku mata ke u sio fakafoki mai ki Tonga ki he ngaahi meʻa naʻe talamai ʻe heʻeku faʻē ko ʻOfa. Taimi ʻe niʻihi, ʻoku ou tangi pē ʻi ʻapi. ʻOku ou fakamālō ki he ʻOtua he faingamālie naʻa ne ʻomai kiate au. Naʻe lava leva ke maʻu faingamālie ke u saini mo San Francisco 49ers. Taʻu ʻe fā, naʻe ko e toe ʻosi eni ʻeku taʻu ʻuluaki eni. Pea u lava leva ke talaange ki heʻeku ongo mātuʻa, ʻoku ou fie foki mai ki Tonga ke sio ki he fāmili. Ko e meʻa mahuʻinga naʻa ne hanga ʻo pukepuke au mo tokoniʻi au ke fakaʻosi ʻeku ako, ke u lava aʻu ki he NFL, ko e meʻa ko e ʻofa mo e manatu mai pē ki he fāmili. ʻOku ou ʻilo fakapapau ʻoku tokolahi e kakai ʻi ʻAmelika, lahi e ngaahi ʻahiʻahi kehekehe, faingofua pē ʻete tō he lahi e fili. Ka ko e taimi kotoa pē ʻoku kole mai ai haku kaungā tangata kiate au ke fai ha ngaahi meʻa, ʻoku ou fakakaukau maʻu pē ki he fāmili ʻi Tonga. Ka u ʻilo pē, kapau te u tō, siʻi tō ai pē mo e fāmili Tonga. Ko ia ai, ʻoku ou fie ʻoatu pē ha loto fakalotolahi ki heʻetau toʻutupu. Ko kimoutolu kotoa ʻoku ʻosi ʻomai pē ʻe he ʻOtua homou tāpuaki ke mou fai ha ngaahi meʻa lelei ki homou fāmili, mo hotau kolo, mo e lotu. ʻOku ou maʻu ha ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. Pea ʻoku ou fiemaʻu pē ke mou ʻiloʻi, ʻoku ou fakamālō ʻaupito ki hoʻomou ngaahi lotu. He ʻoku ou ongoʻi pē taimi kotoa ʻoku ou kiʻi vaivai, ka ʻoku ou ʻilo pē ʻoku mou lotu mai kiate au, pea ʻoku ou ongoʻi mālohi ai pē. Ko ʻeku foki mai ki Tonga ni, ʻoku ou ʻiloʻi fakapapau ko e fāmili mo e lotu e meʻa mahuʻinga. Pea ʻoku ou ongoʻi ai pē ʻoku fakalata ʻeku foki mai ki Tonga ni, he fakamanatu mai kiate au e tupuʻanga mo e manatu ki ʻapi, ʻo ne fakalotolahiʻi pē au ke u lava pē ʻo ngāue mālohi. ʻOku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. ʻOku ou fakamālō atu kiate kimoutolu hoʻomou lotu. Fakamālō atu kiate kimoutolu he nofo feʻofoʻofani. ʻOku ou polepoleʻaki pē ʻeku Tonga ʻi ʻAmelika Lahi. Pea ʻoku ou fiefia pē ke u tala kiate kinautolu ʻoku ou haʻu mei pē. Fiefia ke u ʻoatu pē kiʻi veesi lauloto, kiʻi veesi lauloto pē naʻa ku faʻa manatuʻi he kei Tonga ni. Naʻa ku faʻa lau maʻu pē maʻu loto he nofo ʻi ʻapi. ʻOku pehē hono fakalea, Sione vahe 3 veesi 16. He naʻe ʻofa pehē ʻa e ʻOtua ki māmani, ko ia naʻe foaki hono ʻAlo tofu pē taha, ʻo ne fakahū, ʻo naʻa ʻoua fai potangata. ʻOku ou ʻofa kiate kimoutolu. God bless you. I say this in the name of Jesus Christ, amen. Pita Taumafenu Junior. Kau mai ke tokoni ki he toʻutupu Tavahe Kena. Takai tolu. I am a son, walked away from home. I got my portion, but I want to spend it all. I see my father standing by the door. Tears were running down from his eyes. And I cried, "Father, Father, please forgive me. I've Manakau. tangata eni nau hū. Haʻu mei mui he taimi ni. Kei muʻa pē foki e fānau fefine. Ko e moʻoni ia Funga Vai ko Puna. Solo, ko Toʻa pea mo Lupe. Toe fakahaka pē foki e faihiva ʻa e hiva. Pea ko ʻAlilia eni kuo ʻasi mai mei he tafaʻaki ʻe taha mei he matapā ponaki langi ia. kau mai Viti, kakato takai hono tolu. ʻOku ou ongoʻi ʻeku loto fakatōkilalo moʻoni, mo e loto mafesifesi. ʻOku ou laveʻi pē, ʻoku ʻi ai ha kakai ʻoku toe lelei ange, mo e kakai ʻoku nau lea lelei. Ka ʻi he makatuʻunga hoʻomou fili e motuʻa ni, hoʻomou sevāniti fai fatongia, lava ke u lave ai he tāpuaki ko eni. Pea ʻoku ou lau ia ko e koloa mo e tāpuaki mo e motuʻa ni. ʻOku ou tomuʻa kole fakamolemole atu pē heni, koeʻuhi ko e tuʻu hake ke fakahoko e lea ʻoku teʻeki ke ʻosi ʻetau kātoanga. Ko hono ʻatunga ia ʻeku sītuʻa ki he ʻasenita ʻo ʻetau polokalama. Sea, kole fakamolemole atu e motuʻa ni ke fakahoko atu muʻa e kiʻi fatongia e fonua ʻi he efiafi ʻapongipongi. Mai ha ngofua ke u fakahoko atu ia. Kāinga ʻo Lavaka, Pea, Kahoua, Lomaiviti. ʻOku fakahoko e fono ʻa e Taʻahine Pilinisesi ʻapongipongi ʻi he 6 efiafi. Fakahoko ia ki he holo Pātelekale. Makatuʻunga ia ʻi ha fatongia ʻoku fakahoko ʻi he holo Kahaʻuola. Ko ia ʻoku ʻoatu ai e kole, motuʻa ni, mou fakamolemole, ka mou lava kotoa mai ki ai. Ui ke tau maʻu haʻatau tala mo haʻatau fakahinohino mei he ʻeikivaka ʻo e Tavahikena ʻo e Taʻahine Pilinisesi. Ko e kiʻi fanongonongo hono ua, kole atu ke mou fakamolemole pē, hili pē ʻetau polokalama ʻetau kātoanga, lava ke mou fakatahataha mai ki ha ngaahi feituʻu ʻe fakahinohino atu pē kinautolu ʻoku nau fakanofonofo e kātoanga, ke fai ai ha tā ʻīmisi fakataha mo e Taʻahine Pilinisesi. Mālō ʻaupito, Sea. ʻE houʻeiki mo e kāinga Lavaka, pehē ki he Taʻahine Pilinisesi. ʻOku ou fakamālō lahi ki he Pilinisesi mo ʻene kōmiti, faingamālie kuo tuku mai ki he motuʻa ni ke ne fakahoko atu ha lea fakamālō. ʻIkai ko e motuʻa ni ia ʻoku ne lava e tafaʻaki ko ia, ka ko e fakahoko pē ʻo e fatongia kuo vaheʻi mai. Fakamālō lahi atu ki he ngaahi kauhala, pehē ki he ongo Kolonia, Lomaiviti, pehē ki he fānau ʻa Sione Hūfanga, ʻi he ngaahi hiva fakalaumālie, mo e ngaahi hiva mālie kuo tau fanongoa ʻi he pō ni, fakafiefia ʻaki mo fakalāngilangiʻi hotau ʻOtua. Taʻahine Pilinisesi, fakamolemole pē naʻa kuo te ngutu ta mo lea, ka tuku ke u lafo lalo atu ha fakamālō ki he feituʻu na mo e fale ʻo Lavaka, ko e hau ia ʻo e tuʻi ʻo Tonga. ʻI he ngaahi vīsone, ngāue mo ha ngaahi vīsone kuo ke fakaʻamu ke fakahoko ho kāinga, ʻoku ʻomai fakaʻaho ia ʻi he ngaahi ʻaho ko eni kuo ke meʻa hokohoko mai ai ke fai hano pātoloaki mo hano hinoiʻi, mo hano feinga ke ako mo muimui ki ai ho kāinga. Ka ʻoku ou tui ko e vīsone māʻolunga taha eni. ʻI he taimi naʻa ku fokotuʻu ai, fokotuʻuʻanga, ʻeku fanongo ki he ngaahi hiva, ʻa ʻene mālie, mo ʻene fakamatalaʻi mai ʻa e tōʻonga moʻui ʻo hotau ʻEiki Huhuʻi. Ka ʻoku ou tui ʻoku ke vīsone tatau mo e ngaahi ongo ko ia ʻa e hiva, pea mo e ngaahi meʻa ʻoku fakamatalaʻi mai ʻo fekauʻaki mo hotau Fakamoʻui. Ka ko e meʻa tēpū, ʻa e vīsone māʻolunga ki ai, ʻoku ke fakaʻamu ange pē ke tau heka ʻi he vaka ko ia ʻoku ke vīsone ki ai, ke tau faifolau atu ai ki he fonua ʻo e talaʻofa, ke tau maʻu ai ʻa e moʻui taʻengata. Ka ʻoku ʻi ai hono makatuʻunga. ʻE makatuʻunga ia mei heʻetau talangofua ki he ngaahi fekau ʻa e ʻOtua. Ke ke ʻofa ki he ʻOtua, kia Sihova ko ho ʻOtua, ʻaki ho loto kotoa, mālohi kotoa, mo ho ivi kotoa, mo ho laumālie. Pea ko hono ua ʻoku tatau mo ia, ke ke ʻofa ki ho kaungāʻapi ʻo hangē pē ko koe. He ko e lahi mo e fekau, ko e lahi ia ʻi he ngaahi fekau, ko e ʻofa. Pea ʻoku tautau ki ai e ngaahi fono mo e kau palōfita. Kāinga lavaka, kuo tau aʻu mai eni ki he fakaʻosiʻosinga ʻo ʻetau kātoanga. ʻOku ou fakamālō lahi atu ʻi he ngaahi tokoni kotoa. Ka ʻoku ou fakatauange pē ke tau tauhi ki he ngaahi fekau ʻa e ʻOtua, pea tau kātaki ki he ngataʻanga, ke tau maʻu ʻa e meʻaʻofa mahuʻinga taha, ʻa ia ko e moʻui taʻengata. Fakamolemole atu pē Sea, naʻa ku hala loto ʻapi atu. ʻOku ou fakamālō lahi ki he fale ʻo Lavaka, tautautefito ki he Taʻahine Pilinisesi, ʻi heʻenau fatufatu mo fakakaukaua ʻa e ngaahi taumuʻa pea mo e ngaahi ngāue ʻoku vīsone ki ai ʻa e Taʻahine Pilinisesi. Pea kuo ne hanga ia ʻo ʻomai ʻi he ʻaho kotoa pē ʻo e uike ko eni ʻetau kātoanga, ʻa e ngaahi vīsone ngāue ke tau muimui ki ai. Ke tau ako ke toe lahi ange ki he moʻui fakaʻatamai. Ke tau ako ke toe lahi ange ki heʻene vīsone ko ia ki he moʻui lelei. Pea ke tau ako ki heʻene vīsone ko ia ki he ngāue mālohi mo e ngāue fakataha. Pea tau ako ke tau ngāue, ke tau falala pē kia kitautolu ʻi he taimi ʻo e faingataʻa. Ko ia Taʻahine ʻoku ʻoatu ai e fakamālō mei he motuʻa ni ki he ngaahi vīsone ʻoku fotu mai mei he feituʻu na. ʻOku feinga pē ke kilala hake mo takiekina ho kāinga ki he ngāue lelei taha. Fakamālō atu hoʻo tuku ho taloni mo ho ngeia Ka ke hifo ki he māʻulalo taha. Ko e hiko e lelei. Taʻahine, kole fakamolemole atu e motuʻa ni. ʻIkai ke u lava fakahoko fatongia. ʻIsa, ka ko hoʻo tōʻonga moʻui ʻoku faka-Kalaisi ia. Ko hoʻo ʻofa ia ki ho kāinga ke akoʻi ʻi he ngāue. ʻOku ʻikai ke ofo e motuʻa ni, he ʻoku ke maʻimoa ko e pātaloni ʻi hono pātoloaki. Ko e taki lelei. Ko ia, taʻahine, fakamālō lahi atu. ʻOku kei kātaki, kei maʻu ivi ʻi he uike kakato mo e ngaahi ʻaho. Hoʻo meʻa mai, feinga ke fakahoko ʻa hoʻo vīsone maʻa hoʻo kāinga. Ke nau moʻui lelei, ke nau maʻu ha maama, ke nau fai ha ngāue. Pea nau moʻui mateuteu ki he ʻaho ʻo e faingataʻa. Ko ia ʻoku ʻoatu ai e fakamālō he fitu. ʻOku ʻi ai ha folofola naʻe tō mei he fofonga ʻo e Fakamoʻui ʻia Luke vahe 10, hono veesi 16, ʻoku pehē: Ko ia ia ʻoku ne fanongo kiate kimoutolu, ʻoku ne fanongo ia kiate au. Ka ko ia ia ʻoku ne liʻaki ʻa kimoutolu, ʻoku ne liʻaki au. Ka ko ia ia ʻoku fanongo kiate au, ʻoku fanongo ia ki heʻeku Tamai ʻi he langi. Ka ko ia ia ʻoku ʻikai fanongo kiate au, ʻoku ʻikai ke ne fanongo ia ki he Tamai ʻi he langi. Taʻahine Pilinisesi, ʻoku ou tui ʻoku ke fanongo lelei pē kiate kimautolu ho kāinga. Makatuʻunga ia ʻi hoʻo ʻofa ki he toʻutupu, fakafoʻituitui, fakafāmili, fakakātoa ʻo e community. Ko ia, ʻoatu e fakamālō lahi atu ki he kau taki kauhala. Koeʻuhi ko hoʻomou tali e fatongia kuo tuku atu kiate kimoutolu, ʻo fakahoko ia ki homou ngaahi kauhala, pea pehē ki he Kolonia, Lomaiviti mo Kahoua. Fakamālō lahi atu kiate kimoutolu e kāinga lavaka ʻi he teu ʻo e kātoanga fiefia ko ia kuo tau ikuna. Fakatauange motuʻa ni ke mou maʻu ha ivi, maʻu ha tāpuaki ʻo e ngāue faivelenga, ke tau lava langa hake ʻa e kolo, fāmili, mo e siasi. Fakamālō lahi atu ki he kau taki lotu, koeʻuhi ko hoʻomou hanga ʻo tokoniʻi mo faleʻi fakalaumālie ʻa e kāinga lavaka, ke lava ke tau fetāʻutuʻi ai ʻi he melino mo e feʻofoʻofani mo e ongo faka-Kalaisi. Ko ia ʻoku ou kole fakamolemole atu, ʻikai ke u maʻu ha lea ʻe feʻunga mo taau ke fakahoungaʻi ʻaki ʻa e ngaahi tali tuʻutuʻuni pea mo e ngaahi fua fatongia ʻi he tapa kotoa pē ʻo e kāinga lavaka. Fakamolemole pē, Sea, ko ʻene toe liliu mai kinautolu ʻoku nau tokangaʻi e polokalama ni, ko e fono ʻi he taimi 6 ʻi he Tūsite. Kātaki. Fakahoko ia ʻi he ʻaho Tūsite, he taimi 6 efiafi. Fakamālō lahi atu ki he kōmiti Tavaikena. ʻOku ou ʻiloʻi pē ko e ngāue lahi, ngāue faingataʻa, ʻoku mou feilaulauʻi hoʻomou moʻui ke lava ke fakahoko lelei hoʻomou ngaahi fatongia mei he ʻaho kamata ai ʻetau kātoanga ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. ʻOku ʻi ai e fakamālō loto houngaʻia mei he motuʻa ni, fakafofongaʻi atu e fonua ki he ngāue ʻosikiavelenga kuo mou fakahoko. Fakaʻosi pē fakahohaʻa e motuʻa ni, ʻi he talanoa pē folofola kuo tau anga maheni pē mo ia. Taimi ko ia naʻe fekumi holo ai ʻa Siosefa mo Mele ha feituʻu ke ʻaloʻi mai ai ʻa e ʻEiki ʻo e Melino. ʻI he taimi naʻa na aʻu atu ai ki he fale talifononga, naʻe fai e fehuʻi. Pea tali ʻe he tokotaha ko ia ʻoku ne tokangaʻi e fale talifononga, kuo fonu kotoa e ngaahi loki. Feituʻu pē taha ʻoku ʻatā, ko e ʻaiʻanga kai ʻo e manu. Kāinga, mou laveʻi kotoa pē talanoa ko e fisifisimuʻa ko eni. Kuo hifo ʻa e ʻEiki ʻo e Melino mei he tumutumu ʻo e lelei taha, ʻo ʻaloʻi ia ʻi he ʻaiʻanga kai ʻo e manu. Pea ne fakahoko mo e ngaahi feilaulau, ngaahi ako, ngaahi mana, ʻa e Fakamoʻui, ʻo ʻalu ʻo aʻu ki hono kalusefai ia ʻi he kolosi. He taimi ko ia ne tutuki ai ki he ʻakau, fakamolemole pē Pātele pea mo Sea, fakatonutonu mai motuʻa ni. Naʻa ne kole ki he Tamai ke fakamolemole ʻa kinautolu ʻoku nau fai eni, ʻikai ke nau ʻilo e meʻa ʻoku nau fai. Pea hili ʻa hono tautea ʻi he kolosi, ke fakaʻosi ʻa ʻene moʻui, naʻa ne kole ki he Tamai, kuo lava, kuo ʻosi hono fatongia. Ko hono tumutumu ʻa e ngaahi feilaulau mo e huhuʻi ko eni naʻe fai ʻi he ʻofa. Naʻe lava ke fakahoko ia koeʻuhi ko ʻene ʻofa ki māmani. Fakatauange pē, kāinga lavaka, ʻe hoko e ʻofa taʻefilifilimānako ko eni ko ha meʻa ke tau liliu ai. Ke tau liliu ʻa e movetevete ke tuʻu fakataha. Tau liliu ʻa e taʻeʻofa ke ʻofa. Liliu e moveuveu ke melino. Pea liliu ʻa e fekoloʻaki ke hoko pē ia ko ha meʻa lelei. Ko ia, ʻa e fekau ia kuo tuku mai ʻe hotau Huhuʻi, ko Sīsū Kalaisi, ke tau muimui ki ai. Manatu pē ki he mamakava ʻa e mātuʻa. Toe ʻa e fakatau ʻe taha pea lava ʻa e mamakava pe ko e ʻilokava ko ia, pea ko hono lea, ko e ngataʻanga ē ʻe maumau kava. ʻAhine Princess, ko e ngalu tuku ē ʻa e ngaahi polokalama, naʻa ke laumālie lelei ki ai, ngāue ki ai kōmiti, pea mo kāinga ʻi he uike mālō ko eni ʻe taha. Laveʻi pē au ʻa e pō ni pea mo hono tūkunga, ka ʻoku ʻi ai pē lea ʻo e fonua, lava pē ʻa ʻUlukālala, lava ia ʻa Vavaʻu Lahi. Ko ʻemau talamonū pē ia Taʻahine Princess kiate koe, fakatauange ki he Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua ke faʻu fale ʻiate koe. ʻIkai haʻo meʻa atu ki he konitinēniti, fakahoko e fatongia ʻo Tupou pea mo e puleʻanga, mau talamonū atu. Toka he ʻoifua ʻa Sihova, toka e monū fakalangi, kae ʻumaʻā ha ngaahi tāpuaki. Pea ʻoku kei ongo mai pē lea hotau fonua ke ʻo Tonga mai ē. Pea pē ʻo fai e ngāue ʻi he ʻotu muli. Pea ko ʻemau lotu pē ia, pea mo ʻemau fakaʻānaua, pea mo ʻemau hūfaki, kae ʻumaʻā ʻemau manatu ʻofa atu kiate koe. Fakatauange ke kau ʻa langi ʻi he ngāue lahi te ke fai. Ka ʻi ai ha tāpuaki, manatuʻi mai ʻa Pea, kae ʻumaʻā Lomaiviti, pea mo Kahoua, pea mo e kāinga ʻo Lavaka. Ko ia ʻoku pehē ʻa e fakamāʻopoʻopo kuo ʻomi moʻoku ʻi he efiafi ni. Ka ʻi ai haʻatau tutuku ʻi he pō ko eni, tuku ke ʻalu e ʻaho pea mo e pō ʻi hono ʻalunga, kae toka hifo ʻa e melino ʻa e kelesi pea mo e Laumālie ʻo e ʻOtua ʻo nofo loto ʻiate kitautolu. Pehē ʻetau lotu mo ʻetau fakatuʻamelie, ke toe ʻi ai ha taimi pehē ni ʻi he kahaʻu, ke toe fakakakato ai ʻa ʻetau Pea Week ʻi he ʻofa ʻataʻatā pē ʻa e ʻOtua. 523 ʻo e himi. Mou meʻa hake ke tau hiva tuku. ʻOfa ange ʻa e ʻOtua ē, ke ne taki hoʻo fononga, ʻoua naʻa ke tuēnoa lolotonga pē ʻetau māvae, ke mōmoa ia ʻi ho hala fua pē, ke mōmoa ia lolotonga pē ʻetau māvae. ʻosi, ʻofa ange ʻa e ʻOtua ē pe ha meʻa te ke fou ai, teuteu ai pē ki he langi, lolotonga pē ʻetau māvae. Pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko hotau Tamai, feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻi he Taʻahine Pilinisesi ia, mo kimautolu kotoa pē ʻi he pō ni, ʻoua naʻa hili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Lava kakato ia ʻo e polokalama kātoanga ʻa e kāinga ʻo Lavaka, kau ki ai ʻa Pea, Lomaviti, pea mo Kahoua. ʻA ia ko e pō hiva fakafetaʻi naʻe fakahoko ia ʻi he falelotu Sā Paula, falelotu Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Pea. Naʻe meʻa ai pē foki heni ʻa e Taʻahine Pataloni, Pilinisesi Angelika Lātūfuipeka Tukuʻaho. Ko e fakalāngilangi ia ʻo e ʻaho ni. Fakamaʻu e polokalama mei he matapā kotoa, matapā Nakau, Foʻimonia, Fungavai ko Puna, matapā Puna ki Langi, Tauʻu ki Maʻananga, Kahoua mo Lomaiviti. Fakatauange ke tau vahevahe kotoa eni ʻi Tonga ni, pea pehē ki muli na foki, ki he kāinga Pea, kāinga Lomaiviti mo Kahoua kotoa pē. Tau tolu mei heni te tau toe felōngoaki. Pea toe fakamālō fengāueʻaki mei he 87.5, naʻa tolu fai fatongia ko ia. ʻI he ouau fakaʻosi, Filisi Loamanu, Sione Loatufui, ko au Siaosi Lavaka, mou meʻa.